Bishikatalno lamsogui tiring palai jagai faitongo hastini kereng thayo bishi burumno. Omo haikeno taklai bishi obo borkathal amchaini kotorkuk state level tiring ni samung hamungrokno thangai benai naikha TTAATC ni EM Robindra Dev Burma. Logio tongka EM Ronil Dev Burma songrok. State level kotor tiring no naitui tei bini samung hamungrok bomo haike khlaijagai tong aborokno thangai naikha. Thangai naimani yagula EM Soi khanarokha tring joto jakano kotorkhe engnai phiaba taklaini kotorko state level tring palaijaknai borkathal amchayo hai hinai sai khanarokha TTAATC ni EM Robindra Dev Burma borakathal ni simi chini koktoma thunai Rahul Dev Burma ni rohorjak koktoma express kringrongni bukhukti bo sing samung khnai mannai chini dofarok tiprasarok agibok oma haikaino hugni maira bai mani yagulo hugau hug maira tangnani jorao mai kainani jorao rsab mung musub mung tongthok sathok ni bisingtino sing oma haikena chini live chini langma ma haikena phayu boni bagai ang jotono onurod khayo phaidei tring palainai borkathal oro kaisa kotor panthor tongo obisronni thangmani lamao sumlibo kinar yang bazar ni bo kisa dokhin gala oro norno jotono phai manjangna bagai khabai khubai ke kobok jao hambai khamani kisa ja sir adine tring bisikatal ni salo bobagara phai bobagara ni su kaisa mangtong khuluk jana han omo busu japti ku abo kubai kok chini jotoni chaitong mungbai borakatha lagi tomakari mel chomuni hinjago aro tabu khai bobagara ni lamprangnai bobagara bir bikrom ni mangthong kaijak ta kon khuluk jako naithok kai samjak tongaro adino tabuk ni chini bubagra ota bini busuni mangthong no bir bikram kishur manikko bahadur ni bini mangthong no bini no busuk bubagra produt kishur deborma abono khuloguri phainai amagai abono tuibo chini amchani borok belai tongthoklaijak hambai salbasuni pandangnai oro hangake oro to salini pandangnai এবং aboni sikangno to oro to cholin tongkha sara ta elaka tongthoklai mani chathoklai mani haiginglai tongkha ta hambai tapsu jorte agok jak pandano tiring pandano koron bage step tai koro khana oro kabang mano stage garing to oro khungnui tangai tongkha aboni yagulo stage lo tang tongkha bania khainarong ne bagai oro rasa mane kata 100 stall abu kulok simalia famous failais tongju abro kwan sulai tongkha tabu তাই বদা বাড়ি রিমানো জায়গাতে বাই ফরি দে মানুষ নেলে টংটা হামবাই মশলার দায়িত্বে হামবাই গ্রুপ গুণমানে সেরা রান্নার ভরসা হামবাই গুরু মশলা সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হামবাই গুরু মশলা যদি কেমিক্যাল ফ্রি কালার ফ্রি প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হামবাই গুরু মশলা রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হামবাই গুরু মশলা।